Topeng Obito tier list. Topeng kuning D tier. Ini adalah topeng pertama yang digunakan sama Obito yang menyebabkan emak bapaknya mati. Emang sih ini warnanya aja udah kayak tai gitu. Topeng oranye A tier. Dia menggunakan topeng ini saat menyamar jadi Tobi di Akatsuki. Yang lu tahu sendiri Tobi ini konyol banget anjir. Tapi mengingat dibalik topeng dan tingkah lakunya yang konyol, ini dia sad boy parah anjir. Topeng putih. Untuk topeng yang ini lubang matanya itu udah nggak satu ya. Dia udah nunjukin Rinnegan-nya cuy. Dan tampilannya ini badas banget sih. Jadi gue taruh di S tier.